Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Clara adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Namamok ni Jester, kabayatan ti panagtrabaho ijay Manila. Nasingpet kan man nakaawat ni Jester. Isu ti makagapo no apay nga inaklon ko adagos, idinagdaton kanya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Clara dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, pasensya ka na. Nung naladawak iti oras ang nagsaritaan ta, Clara. Okay lang ang kanyak, Jester. Sa anak mo't nagdardaras. Nasayat nga rin nung kasta. Anya nga minantay ko ng mga ibagang. Agpakada ko makan ka. Imawag kami ni Nanang. Kat kayat nang agbakasyon nakpay. Uray siya. Agawid akmat, takailiw na kanon ni Tatang. Inton umay a Huwebes ti biyahe. Di mo liplipatan ti agtext kanya ka. Wan, danag mon aya. Tamangan nga min no isukat na kiti sa bali. No di na kon makitkita di office. Sapay crush na kakano ni Sander katrabahuan tayo. Jack maaramid ti kasta, Jester. Amom day ta? Agyaman ak no kasta, Clara. Wala, agorder ta nga rodan iti kanenta. Mangantan, tapno makapanawtan dito eh. Naimbaglaangan, tanakaawit ka, Clara ading ko. Kapilitan taisumot tikid daw ni Tatang. Kumusta ngayon ni Tatang? Nasaya at ni Tatang. Kaya't nakalaang ang makita. Kunaklakit din no masakit, Manong. Saan? Ayong gayam. At dariyon yun tayo intun umaya Sabado. Makapan ka kadi? May salawas ti bakasyon ko. Iso ang makaumayak, Manong. Nasaya at nga rubno kasta. Tapno maamamumat dagiti kakasinsin tayo. Ubing tayo pa'y ngamin, idinao di anak reunion ka. Hello, Jester? Kumusta kan, Clara? Nasaya at mat. Si Kangay? Nasaya atak, man. Sumarunukan nga digos, Clara. Awan, mabit laang, Manong. Oh, asino di nagpukaw? Ni Manong ko. Sumaruno ka nung nagdigos. Tada na patagapapanan mi ita. Kasta ka di. Sige nga rad. Agpakada. Tagsagana kami, Mat, Clara. I love you. Okay. Love you too. Asino di mawag, Clara, anak kao? Ni Jester Tatang. Tinobyok. Ano kasta? At dagaya man nobyom. Wan, naamam mo kaya Manila, Tatang. Taga-anumat nga'y tinobyom. Pada tayo matlaang nga igurot, Tatang. Ay, nasayaat nga rod no kasta. Ni Manong mo, naging gaita. Awan pa'y nobya na. Amuyo mo ta ni Manong. Priority na ti karir na, Tatang. Iyam amum tuman tinobyom. Tapno mamamumi, mate. Wan, Tatang. No saan kami ton abisi? Iyam amok to kada kayo. Ay, kamaudyanan na. Nakasangpat tayo matlaangan. Wan nga rod, Manong. Nabanlo ka kiti biyahe. Adayo matgayam ti venue, ti reunion tayo. Un nga rod. Uray siyak. Jakam mo, akastoy gayam ka adayo. Ay, iyalandak man iti inumak adanaw man nakaw. Makain inumak. Urayin na kami pa'y dito'y Clara. Inaklaan pa inuman ni Tatang. Sige laang, Manong. Intan, Tatang. Clara? Jester? Anya tararamidam dito'y? Insurot nak ni Mami makireunion. Jack nam naman na makita ka dito'y, Clara. No kasta? Agsarita tanto. Kalpasan ti reunion tayo, Clara. Umain ni Mami.
Amang ano makadlaw. Sige, Jester. Andamot gayam am makasinsin mo, Jester, anak. Kwa, nanang. Nasaya at matlaeng, numakipulapul ka kadagiti ka kasinsin mo. Tapno ore nagiin na dayo tayo, agaam mo kayo. Jakim pagarop nga kasinsin tagayam, Jester. Anya iti planom, Clara. Panagkunak. Nasaysaya at nagsinatan. Anya? Masigurado ka sana maaklon dagiti naganak ta ti relasyon ta. Iso nga itatana sa papay. Ag-break ta, Jester. Clara. Ay, ayatan ka, Jester. Ngamlas kan nga aramidan tanoan niya ti maiparbag. Kasanon dagiti plano ta? Aramidan ta daytoy. Para iti pagimbagan ta, adwa. Clara, nakiriyon ka laang. Di ka matin agsasaw. Kaslad na unag apang panunutom Okay, aklaan manong. Dinakpakadanagan. No adda parikot mo, ibagam laang kanyak. Tabarang makatulong ak. Awan parikot ko, manong. Uray aglibak ka. Madlaw nga adda pa kaburi-buram. Anya ngamin ayaday ta. Saan mabalin ang maamuan ni manong ti maipapan iti relasyon mi kan ni Jester? Oo. Apay adi ka agsao, Clara. Dinakpakadanagan ko nakmat, manong. Sige. Panawan ka pa'y, ta aglabaak. Agsubliak nga minan iti Manila inton bigat. Kasla na dagsan ti awit mo, Clara. Tulungan kan. Saanan? Kabaulak mat. Alakit din, mutuyin. Saanan ko nakmat? Apay aya nagkulit ka. Kagura na ka di, Clara. Naskan aliklikan tan titunggal maysa. Tapno saan tan masakitan pa, Jester. No kasta. Talaga amakiwin na suwaskan kanyak. Juan, gaputa iso ti maiparbang. Katsapay ko mata maawatan nak. Maawatan ka, Clara. Kat sapay la ko ma. Tamakabirok ka iti lalaki. Ama ikarikan ka. Agpudno ka man kanya, Clara? Nag-break kayo kadikan ni Jester? Ha? Madlaw ko nga minasaan kayo nga ako'y-kuyog amangan. Kasla likliklikan nyo titunggal maysa. Break kamin ka ni Jester, Mara. Ha? Nagbakasyon kayo lang adwa? Idagsubli kayo, kastan? Sika lang ti pangibagak iti daytoy, friend. Di mo ko maibagan iti sa bali. Uy, sana ka chismosa ha? Amom dayta. Kasinsin ko ni Jester. Naamwak laang idi nakireunyonak, idi napalabas a Sabado. Anya? Tangiwat mo. Ay, nagkas ang matan ti kas taagasat yu, friend! Lima abulan ng tinapalabas. Manipod nag-break kami ka ni Jester. Ngamaging ka ita. Masaksak ita naklat ta, friend. Gagangay Kasta talaga, ano inayat mo itipod no ti maysa a tao. Uray anya ti aramidak. Jaklat ta maka-move on. Anya nga tanong agsapol kang aminon iti nobyom. Mabalin mat ni Sander, takras na kakano. Ay, saan mo takas ka rin na, friend? Amang ano da masakitan. Wan ngam kasano nga rod maka-move on ka. Kitaam ni Jester. Agdat-dato nan kaniyani. Yani? Wan, diyaman ang trabaho iti HR department? Kastagayan. Saan ka kading agselos? Apay ko mga agselosak. Kinapudno na. Naragsakak para ka ni Jester, friend. Nga oray masaksaktan kan? Kasano ngayon ang makaawid ako kastoy. Nagpigsamot ng titulo.
Clara, Um, kunak lakit din no nakaawid kan. Saan pa nga ro, Jester? Awan ngamin payong ko. Buludan pala ang to'y payong ko. Ay, saanan? Urayak lata na sumardeng titudo. No kasta, aging gaita, likliklikan na. Saan Apay ko maaliklikan ka. Apay nga rod adi mo kahit abuludan ti payong ko, kasinsin. Mga nagselos ni Yani. Si kakit di met. Maawatan ni Yani, tanay bagakon kan kwa nati may papankadata. Okay. Mudto nga ro doon tapayong mo. Tao mo na ako na agawin. Mga noan niya pa'y ti papananti saritaan ta. Hoy, apay anarabyan ka, ha, Clara? Nalipatak nga ro ti payong ko. Si Kamet, di mo sungsong batan dagiti awag ko. Ay, pasensyakan. Nakaturo kak matngamin itay. O anya, nakaluto ka din iti pangrabyan tayo, Mara? Wala, nalpasan. Ni Tess, saan pa nagawid? Ay na, ag-overtime ka no. Okay. Agure ka. Payong ka din ni Jester, dahil inusar mo. Juan, impabulod na kanyak. May lasin ko ngamin dahil tapayong na. Agsardeng ka man. Talaga akasta, taagkasinsin kami nga rod. Wan matkit di, Ala, ingkan agpalas, tamangan tanton. Itay pa'y akit kita am dayani kang Jester, Clara. Ha? Nag-sweet dan niya. Itay ka kadipay di ta, Mara? Itay pa'y Itay pa'y nga agsasawak ditoy, ngam di ka mat sumungsong bat. Pasensya kan, friend. Amom, damag ko. Inaklon ni Yani ni Jester. Nasaya at matno kasta. Agselselos ka? Saan? Apay ko mga agselosak. Kung naktumat ngamin, nga agsapol kan itinobyom, ngam di mo mat ngamin kayat. Favor man, Mara? Anya dayta? Mabalin ka di asikapay lang ti mangisubli ti payong ni Jester? No way. Alan Sikatin ang bulod? Sikatin ang usar? O, di sikati mangisubli. Anya ti masapol mo, Clara? Umay ko lang isubli to'y binulod ko apayong mo. Agyaman nak. Siyak ti rumbang agyaman kan ka. Inton maminsan, di mo liplipatan ti payong mo. Kasanon no awanak ang nagpabulod kan ka, dinarabyan ka kuman dito opisina. Jester, nalpasan ti report ko. Mabalintan ti mapan agkape. Oh, amang ano kayat mo ti sumurot kada kami? Clara, kasinsin. Un nga rod, tapno agin ni istorya tayo. Saanan? Adapay aramida iti office. Sumaruno kaming tulaangan kan ni Mara inton madamdama. Anya dyan nadamag ko, Clara? Ag-resign ka ni iti trabahom? Wen, agabroda kon, friend. Anya? Kat na nga to ti posisyon mo dito, Nasaysaya at matlaang no pumanaw akon. Tapno makamove on akmat. Samaysa, mayat matlaang ti pasweldo iti abroad. Ibati nak nga rod dito, Di padasam ti agaplay ti nagaplayak. Anya ti amom, amanga no maala kamat. Di duhatan nga agabrod. Adda ka di pa'y bakante posisyon. Adda. Mabitlaang. Itad ko ti listaan ti requirements. Clara, Apay ka di, Jester. nag-resign kagaya man iti trabahom. Wen, imay ko la inala dagiti gamit ko. No kasta, matuloy ti panagabrod mo. Wen, nasaysaya at matlaan no agabrodak. Tapno makaurnungak adagos. Okay, no kasta ti planom. Suportaran ka. Agan-anat ka kumayjay. Wen, uray si ka. Agan-anad ka ditoy. Aywanam anaimbag ni Yani. Manipod idin, awanen ti komunikasyon mi kini Jester. Katsak, adda aklata dito'y abroad. Agdwa atawan kon dito'y.
Saan akon ang nakirelasyon pa'y taimpamaysak ti atensyon ko iti trabaho. Alakastan, katagyaman nakiting kay panangidrama iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Clara. Agyaman ak pagayam Clara iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at mataimpamaysam ti trabaho, ket makaurnong ka para iti masakbayam. Ket ala, saan mo latang isarra ti pusom iti sabali nga ayat. Ket dumteng to ti gundaway, ang masarakam ti lalaki, aparakan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Clara, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebotazo. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.